Beaux-Arts Déco est un projet alsacien, donc c'est une société qui vient d'Alsace. C'est un nouveau projet qui a vu le jour en octobre 2015 par le créateur qui s'appelle Monsieur Claude Bleyer, qui travaille le fer à béton depuis une dizaine d'années déjà. Et voilà, son idée c'était de mettre en valeur le fer à béton qui reste enfoui en fait la plupart du temps, hein. Et il a voulu le mettre en lumière. Et voilà, son idée c'était de faire un monument en fer. Donc, je dirais naturellement la tour Eiffel est venue à lui. Voilà, donc là j'ai écrit en gros tout ce que j'ai envie de dire à mon agent, comme ça c'est là, c'est préparé, puis moi ça me rassure. Donc je vais l'appeler et puis je vais mettre sur haut-parleur, comme ça vous en profitez. Allô? Allô Babette? Oui? Oui, bonjour, c'est Julie Gallienne à l'appareil, ça va? Ah là là, la cigarette. Alors, regardez bien. Une cigarette, elle est là. Je vais la faire disparaître et faire apparaître des minuscules petites cigarettes. Vous êtes prêts? On va faire ça ensemble, d'accord? À 3. 1, 2 et 3. Hop!